Isonto nesonto mbukeli sivakashela indawo ezahlukahlukene lapho sixoxisana khona nabantu abafonisa ngalowo wakubo olahlekile. Endabeni yethu emfushane kwabalahlekile. Kuleli sonto sivakashela endaweni yaseDukathole eGermiston lapho sihlangana khona noMandisa Dube ocela ukufunisa udadewabo usikelelwa Dube nalo udaba lwakhe. Mandisa Dube ndizalelwe kwaKhweblane eTsomo. Ndibhalele uKhumbulekhaya ngoba ndicela abandifundisele udadewethu usikelelwa Dube wemka ngo-2010. Umgqibela kwam ndamgqibela sisesingcwabeni sikamama wethu. Ndamshiya ke mna ke emakhaya ndiza apha eGoli enosana engu-Alude. Uthe usuka kwakhe emakhaya wandifonela wathi kwa-Aunty Esprit. Ndithi xa ndimfonela ndamfonela esithi akasekho Esprit, useKlerksdorp kudadewethu uSomkazi Dube. uSomkazi akambuzanga uba uyofuna umsebenzi phi na. Andifowunela athi usikelelwa uzoshiya umntana apha uthi uyofuna umsebenzi. Ndithi ke mna ke umbuzile na ukuthi uyofuna umsebenzi phi, angasho umntana angasho ukuthi uyofuna umsebenzi phi. Athi hayi andimbuzanga. Then sahleli wafowuna yena usikelelwa. Athi hayi Sophathi ndilapha kufishane nawe ndizofuna umsebenzi. Ndibuza uba ufishane nam ndawoni? Adopha ifowuni. Kulapho ke ndagqibelana na uthetha naye khona. Ndahlala ke ndimane ndifonelwa ngulo uhlala nomntwana ungu-Alude. Abuze kum uba awukeva mkhondo wakhe. Ndithi ha-a ngoba nenamba wayitshintsha kudala ndimzama. Ndahlala ke washona ke uSomkazi ngo-2015. Ndahamba ndomngcwaba eKlerksdorp. Ndabuya naye ke u-Alude utshona kwakhe. Ngoku u-Alude una-14 years. Inoba uyazibuza ukuthi unoba umama wam washona njengoba akamazi. Abantwana bayamdinga usikelelo akumbi u-Alude ngoba akamazi. And nam andimi, ndinabo abantwana abanintsi naboodadewethu abashonayo. Usikelelwa ukhule engumntana orayithi, umntana sokwehlelehlekile, and bendingamcingeli uba angayenza le nto ayenzile ukushiya abantwana bakhe. Ngoba nabo babashiyayo babashiya besengamakhwenkwe bokweluswa loyise engekho yena. Sikelelwa buya, abantwana bakho bayakudinga. Nam ndingudadewenu ndiyakudinga. Siyimininzi le minyaka uyihlebiwe. Ungabonakala. Usikelelwa ayikho into eyamdinayo. Into eyamdinayo ukushona kukamama wethu. Njengoba wakho abantwana behlala nomama abhujelwa ngabazali. Wabona ukuthi makaduke, adukele nabantwana bakhe ngoba ke bebengenamsebenzi kaba bashonelwa ngoonina babo. Bendizabahoya njengoba ndibahoyile nangoku. Ibingumuntu obehlala apha eGoli kodwa ke ebegoduka. Ibinguye bendisithi ndizoncedisana naye kwabantwana. Wandishiya ke seyindodwa. Sikelelwa Joyce Dube. Ndim ndinguMandisa Dube. Ndiyakudinga ziveze apho ukhoyo. Ndicela noomakhelwane abakwaziyo ukuthi uba awuvanga bakuxelele ukuthi yafunwa kokwenu udadewenu nabantwana bakho bayakufuna. Ndiyakucela sikelelo. Uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kusikelelwa Dube, sicela usithumele i-SMS ku42988. Khumbula ukuthi i-SMS ngayinye izokubizwa R150. Ungakhohlwa ukusivakashela iwebsite yethu, ikheli lethu lithi www.khumbulekhaya.net.za. Sitholakala kuFacebook, TikTok kanye nakuTwitter. Impinda yohlelo lakusihla yatholakala ku-SABC Plus online.